Awu lishonile maswati lamahle lishonile nina benkosi lenhle moya nathi tindzaba takusihlwa nitifundzela ke nguye ke Xolani Ndwandwe kanzi kuba singene kito tindzaba ngalokugcwele ke ngwane lomuhle ake sibuko leto letihamba embili elangeni lanomuhla. Indlovu yemhlaba loMangciveza Khweshe wabhuza ihole tindimbane telibutho esigodlweni eLitsitsini. Kanzi ke timvula letine ngemandla elangeni layitolo tidala umonakalo lomkhulu endzaweni yaseMaphalaleni. Kanzi ke emgwaqweni waseMotshane nasespiki ushayisene imotolo yeHonda Fit kana leyo ke yeNissan. Kanzi ke ngwane lomuhle sichubeka nato ke tindzaba taselangeni lanamuhla. Indlovu yemhlaba loMangciveza Khweshe wabhusha uhole tindimbane temajaha ku umkhosi wencwala loselangeni lesiphohlongo. Salwa yemkhutwa ingosi Umkhosi wencwala Solomane uchubeke njalo esigodlweni eButsitsini, esigodlweni eNgabezweni kanjalo nasesigodlweni eMbangweni. Indlovu yemhlaba loMangciveza Khweshe wabhuza uchubeke kanjalo nekhola tindimbane telibutfo esigodlweni eButsitsini lapho khona libutfo libonakala linemandla nemdlonga losetulu loko lokusho ukuthi bayawuthokotela lo mthandazo lochubekako eveni. khulumile ingosi yabi tethukinja lendvuna agatsa tethukinja nduna tethukinja lendvuna agatsa tethukinja nduna
Simsotho wesithathu iqhubeke kanjalo nekuhola lona libutho esigodlweni embangweni esigodzini sasenshiselweni lapho kuchubeka khona umkhosi wencwala kanti kubhekekile ukuthi silo semhlaba sibhekise emabombo esigodlweni ebuhleni ngahoho lobika kwetindzabeni channel eMaswati Mtunamisi Bekumuzi Matimba mina Kimbali Mavuso esigodlweni eLutsitsini. Sangcotho lesigcobe ngemandla elangeni layitolo sishiye sidale umonakalo lomkhulu endzaweni yasemaphalaleni kanti-ke lilunga lasephalamende lasenkundleni yasemaphalaleni umhlonishwa Mabulala Maseko uncuse sona sive ukuthi siphose litshe esivaneni kusita imindeni letsinzekile kule Sangcotho. Timvula letine ngemandla elangeni layitolo tishiye sive sasemaphalaleni sithumele emva kokuthi Sangcotho sibhubhise tilimo emasimini lokufaka ekhatsi ummbila kanye netibhidvo lebese tilungele kona kuyotsengiswa. Ntsike lilunga lephalamende lasenkundleni yasemaphalaleni liphindze libe yindvuna yelitiko letisebenti tembuso umhlonishwa Mabulala Maseko uvakashele ingcenye yemiti letsinzekile kulesehlakalo la lifike lancusa sona sive kanye netinhlangano letitimele ukuthi tiphose litshe esivivaneni ekuphungeni lesehlakalo lesenteke kule ndzawo. Mubi umonakalo lwenteke kule ndzawo le kusuka kubodlozini uye kubomkhukhuleni wele ute enkalangeni ushaye kubobulimeni uye kaMbambe ute la kubolibhujini kube sekuyaqhubeka ke sekuya nabomakhelwane ngisho kuvinjelweni la kushaye khona Sangcotho. Le Sangcotho sichamuka itolo la kubo 2:30 kuya po 3 sagqoba into lengazange sengibone solo ngatalwa bobona nje tindvundvuma tintsaba timhlophe tisehu ngasho ngasawo la ligcoba khona impela sive senkosi sitawukhala ngoba thina ngesingale ngendasi kusigegagegile kufike nje lolu hayi nembala ukuthi kungakapheli emaminitsi mangaki babe sebabika ukuthi lapha konakele kuphele umbila kuphele amaklabishi kuphele tindlubu kuphele amabhontshisi labanye bese balime amabhontshisi tihlahla tetitselo labanye bafele tinguku labanye baphephukelwe emakhaya tikolwa tiphelile emabhlola amanye adzilekile imugwaqo tindvo ngale ngazange sengitibona letivelela kithi emaphalaleni bese kutaba phela kucela nalaba ngasisita siyambona uhulumende weNgonyama uyasukumela eTulu. Sive lesitsinzekile sithi leSangcotho sente ukuthi balahlekelwe kakhulu babalimi ngoba basebenzisa timali letishisiwe uma basalungiselela kulima. Kunene ngisikabeteke kakhulu ngoba njengaloku nibona nje la makhabishi ayahamba anele order ayikungishaye kakhulu la kula makhabishi kwabuya ke nasemasimini kwangishaya ngoba nathina silapha emaphalaleni asisibo laba bekulilwe la ngekudla kutokhalela ngethi lesililela abantu ngoba vele siyalima kakhulu sikhondela ukuthi limela nangabe khona abantu ke inkundla yakithi ukuthi hey ngalapha kunempulo lambile sikhona nathi ukuthi sifake lelo gcoma lesilifakako asibo vele laba bekukhangetwa sibantu nje laba lesithembele lapha ekulimeni vele nginyabeteke kakhulu bekunena nanyalo nje angathi ukuthi ngithatha ini ngihlanganisa nani ngobana imali ngifake ekhabishini ngabuya ngafaka embileni. Sangcotho sikasathu sisikhabukabu kwabo past 2 yabulala konke lokukhola lesiphila ngako ebasibili bila tidlubu batoko bale lesikulimbako ebasibili lesihlahlela kubakhabeli lebe sithi phela sesiyawuphuma ekugcileni ekungempilo tihlanyelo tiphelile banyolo uphelile ba-hour besihlayela ngawo bile nje lekuhlayela ngawo kuhlayela ka3.5 hours. Sisangene kakhulu la umonakalo la emaphalaleni kakhulu kakhulu siyadimangala nje ukuthi ngabe sive sitawudlani inkosi yami ngendlela lokwenteka ngayo akubukeki ngendlela lokuniyo yona ngiyanza leyo silaba nyenza leyo nkosi yami hlobo taNkulunkulu mayethi silekelele disiside kunangumonakalo longaka. Letimvula ke atikagcini njengokubhubhisa tilimo kepha tishiye umonakalo lomkhulu emigwaqweni kanye nasesikoleni lesincane saselihlahla primary school kanye ke dabese tishiya nemiselele emibi emigwaqweni yakuleya ndzawo. Ntsike nemifula ke beyigola tintsethe eblohweni lelisemgwaqweni loya kule sikole etindzabeni tenshele Maswati kubika Culane Ndwandwe inancedile mamba emaphalaleni. Umnumzane Gama wasejubukweni uthi akati ukuthi utawubheka phi njengoba litulu noma ke Sangcotho lebeliceba ngemandla limbhidlitele tonke tibhidvo takhe uthi ke yena akati ukuthi likusasa litawubheka phi ngoba yena utiphilisa ngako market dona tibhidvo.
Umnumzana Siphogama wendzawo yaseJubukweni ngaphasi kwesigodi saseLibuyane usele yabambiwa ngaphasi yamangele angadi ukuthi utawutsatsa ini ayibhicenani kulandzeleka ukuthi imvula lechamuke itolo ibe nesangcotho lesishaye sacotfula onkhe emasimu akhe kantsi-ke kute lokusele le emasimu kungona tiphilisa ngawo. Akhulumisana-ke nemsakato wa-channel yeMaswati uyaveta ukuthi akati ukuthi angaphindze yabile ngane emasimini njengoba sekanelithemba ukuthi sotawungena emakethe ngaleti bhidro takhe letishaywe esangcotho tase tiyashabalala. Manje-ke kufike esangcotho elangeni layitolo ngingazange sengisibone neminyaka lesabalela ngase ngisibone isingcotho lesinjena sabulala konke lebengulimile. Ngilimele lapha ibhathanathi, limele ikhabishi, limele green pepper, limele litamatisi. Konke kufile nebekunene. Ngiyacela wonke lovako nalothinseka wenhlitini yakhe mana ajike esivivaneni ngikhona kubuyela ngicalele phansi ngiyawulima. Inkosi inibusise lotawuthinta likhukhu lakhe. Amen. Inombolo yami yecingo 7606 744 ngiloko nebekunene. Gama-ke uyacela esiveni ukuthi lo elongamane amlekelele ukuthi akhone kubuyela ensimini kude akhone kuphindze abe naso-ke sivuno lesitamenda ukuthi akhone kuchubeka nempilo. Kanti-ke ucela nelibandla liphungathe ihlakalo ukuthi limane limhlolele lo monakalo owentekile kude akhone kuthola lusito. Ngikhimbali Mavuso endzabeni temsakato we-channel yeMaswati ngisembabane. Kulandzela sehlakalo lesentekile endzaweni yasemaphalaleni, inhlangano kwephungathe ihlakalo lapha even iNDMA ithembise sona sive ukuthi italetha lusito esiveni ngekushesha. Sitholile-ke ukuthi umonakalo bemkhulu kakhulu emakhaya ayalinganiselwa la 280 la kathinzekile so far inombolo lesinawo. Uma sibuka-ke lokhu lokulinyiwe lo kusho ukuthi sina plus 500 hectares of crops that have been damaged. Lokho-ke kusho ukuthi lama crops esinye isikhathi kungaba ngombila lomningi but-ke akhona nema-vegetables latholakele, akhona futhi nema-legumes lamanye latholakele. Umonakalo-ke vele njengoba belina kakhulu umgwaco wonakele nema-crossings-ke sekhona ama-crossings lamabili lamathathu latholakele kusinawo alimele. Ngetulu kwaloko-ke kunembiko lesiwutholile ukuthi isikole sasenkalangeni naso sithinzekile kakhulu. Satawuchubeka sithinzane nalabafanele ukuthi kwendiwe lucwaningo, so kungaba ngiloko nje kubika isiveni kusho ukuthi sitawuchubeka sicede lelo lucwaningo lethu bese sesiyacala-ke siletha lolusito. Ngekubuka-ke simo ngendlela lokungayo nyalo lokuthi vele kade isikhathi sekulima sesiyangasekupheleni, sitawubuka ukuthi mhlambe labo labathinzekile singabakhalela ngani lokungaba tinhlanyelo. Satawuva kubo balimi nasesichumanise ne-Ministry of Agriculture nakubo balimi ukuthi singabakhalela ngani, but nje siyabuka lokuthi mhlambe kuthi sekutawuba ngemabhontshisi ngoba sekusawucala isizini yekulima wona emabhontshisi ngoba umbila ikakhulu sowuvele sofike ngasekugcineni. Bycash Hardware offers a wide range of industry-leading painting material from roller brushes to a variety of durable paints. We have everything you need from high-quality aluminium windows to elephant doors. Bycash has the best electrical materials such as conduit pipes and house wires. High-quality roofing material like strong timber, heavy tiles, IPR corrugated iron and nails. Visit Bycash today and get the strongest building material such as wheelbarrows, mesh wires and reinforcement. We offer the most popular cement. At Bycash, we have unbeatable prices for irrigation pipes, maize and water tanks. We offer convenient delivery from all our branches across the Kingdom of Eswatini. For more information, contact us at 24371 710. Bycash, buy quality, buy it less.
Buya eJoburg City utatfola umswengo kula maholide. Sinalo lonke luhlobo lwetimpahla tesimanje manje. Thola tinhlobonhlobo temateki kusukela ku500 emalangeni. Sinawo ama-New Balance, ama-Air Force Ones nalamanye lamanyenti. Siphindze sibe nema-track suits lafaka ekhatsi boFabiani, BMW nalamanye kuyo yonke imibala. Nabodzadze abakasaleli ngaphandle njengoba sinawo amakwayikwayi akanokusho, emabhutha asebusika, ema-boyfriend jeans netimpahla njeke lethamba embili. Sishayele ucingo ku-7621 2764 noma ku-7971 8181. Joburg City, sikaManzini. Divyo Takangwane tatisa bonke bosomabhizinisi lababambisene nabo nesive sonke ukuthi emahhovisi ayo lakalozitha atawuvalwa avalele emaholide ancibilijane kusukela ngalesihlanu mhla ka-19 eNgongoni 2025 ngensimbi yesine entambama aze avulwe futhi ngalesibili mhla tisithupha enyangeni yaBhimbidvwane 2026 ngensimbi yesiphohlongo ekuseni. Kepha-ke emahhovisi nelikhishi laselutsitsini Royal Residence kutawube kusebenza njengalokutayelekile. Likomiti lelikhulu baphathi kanye netisebenzi bafisela live lonke ikhisimusi lomuhle kanye neminyaka lomusha lonenhlanhla. Phindze ngomukeleke ngwane lomuhle kito tindzaba te-channel eMaswati simukele kanye nalabo labasanza kungena anzike sichubeka nato ke tindzaba. Kushayisene timoto letimbili betibheke khona eMbabane ngesikhathi tilandzelana emgwacweni waseMotshane kana nalo wasespiki. Kube ngoDimakhata ngesikhathi kushayisana iHonda Fit kanye nemoto luhlobo lweNissan iveni eHawane emgwacweni losuka eSpiki uye eMbabane. Ngekusho kwaConstable Sizwe Dlamini uthi basola ukuthi le moto leshayiselenye ngemuva lokuyiHonda Fit ihlulekile kugcina umkhathi lekumele ukuthi ube khona emkhathini wetimoto letimbili uma tilandzelana emgwacweni kanti kunema-potholes lokuthi igojana ikhathe emgwacweni lokwe ubange ukuthi lona longembili athina katama kuvika wona akhanze kokuthi lona lola ngemuva umlandzela dudane kakhulu. The Eswatini Medical Christian University invites applications for admission to the Bachelor Degree in Medicine, Bachelor in Surgery, MBBS degree program. The MBBS program is fully accredited by the Eswatini Higher Education Council and enrolled its first cohort of students in August 2024. The Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery degree is of a 6-year duration. A total of 6 credits are required for the Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery degree program. What you will need for the application process is the application form, recommendation letter, graduation certificate of final school, academic achievement document of final school. The deadline for application is on the 27th of February 2026. Applicants of primary selection through document screening will be subject to interview and examination. Finally selected applicants will be announced through the website and notified by email. Eswatini Medical Christian University. Excellence through education. Kube ngoDimakhata ngesikhathi kushayisana iHonda Fit kanye nemoto luhlobo lweNissan iveni eHawane emgwacweni losuka eSpiki uye eMbabane. Ngekusho kwaConstable Sizwe Dlamini uthi basola ukuthi le moto leshayiselenye ngemuva lokuyiHonda Fit ihlulekile kugcina umkhathi lekumele ukuthi ube khona emkhathini wetimoto letimbili uma tilandzelana emgwacweni kanti kunema-potholes lokuthi igojana ikhathe emgwacweni lokwe ubange ukuthi lona longembili athina katama kuvika wona akhanze kokuthi lona lola ngemuva umlandzela dudane kakhulu. Sithole umbiko ukuthi sekwendele ingoti lana eHawane ngoba njengoba nathi ukuthi isigodi sethu sifika le Nkomazi sasuka ke eMbabane setha khona sakhanza imoto etimbili tithole ngeke tilimele. Shothi imoto betiya eMbabane etimbili kulandzelana. Ngekubuka kwethu wase ukuthi lengemuva yashayisa lengembili ngemuva.
ibese seyilahleka umshayeli wayo ke lena so iyaphuma esandleni iyaphuma iyawushayisa naloya ematshe lapha eceleni but nje nasibuka kube bede kube ngodi makhada bashayeli abakalima kulimelete ngadimotolo. Ungabe vele likhona ileli siniyayilithole lembiko elizengaleti ingodi ngapha ingodi la kulomgwaqo nathi iningi kakhulu njengoba ubona umgwaqo simo sawo unema potholes bashayeli lesingakhuthatha kakhulu nje le pothole akusiko ukuthi kumbe kufuneka ulugege le pothole bilika wehlise speed ungene ku pothole wendlule kahle ungashinji ilane ngoba utawenda naku lapha nje incumbi yethi ingodi lesinato it's either ngilama rear end njengalena ngoba lo mshayeli lo behamba embili ubhilikile lona wangaboniswa yabhilika bekabhilika lona le pothole wamshayisa noma kuba ngama head on lapho tishayisana khona imoto nakhona kusukele umshayeli lomunye avika lipothole kanti nayo imoto seyiyachamuka diningi kakhulu vele ingodi lomgwaqo lo njengoba niubona uncama bashayeli bayancuswa ukuthi bashayele ngalokukhulu ukuqophelela kulomgwaqo lona babeketelelane balandzelane kahle nala weather condition ke ikabi kakhulu na ubuka nyalo kuthi vele mangabe yehluleka kugcina speed le I following distance noma kanjani dayishayisa imoto ngemva njengalapha nje noma emaphoyisa asachubeka aphenya but nasibuka nje vele direction yethu iyasho lokuthi uhlulekile umshayeli lo ngemuva kugcina distance in between the two cars. Dlamini uncuse sive ukuthi sishayele ngecophelele ikakhulukati ngoba imigwaco iyashelela futhi leminye imigwaco inato leti gojana lokudzinga ukuthi uma umshayeli ashayela khona ashayele ngecophelele lokusetulu. Etindzabeni kubika Ncedile Mamba nginaxola Ndwandwe eHawane. Kusuke umsindulo omkhulu endzaweni yaseMaiwane emva ukuthi kubonakala lijaha lehla lenyuka kanti ke nathi nalikhutwa lijaha labese ke libuya ke nesicuku sebantu kwabese ke usuka ke lapho ke umsindo lo wende ukuthi kulahleke imiphefumulo lemibili kule yandzawo yaseMaiwane. Imphefumulo lemibili igcine isishiya ngesikhathi kusuka umsindulo omkhulu lapho khona indvodza leneminyaka lengama-46 ikhuta lijaha lebelikade lehla lenyuka ngasemabaleni lapho kuvakashe khona umshana wakhe lo intombatana. Nzike itsite lendvodza nayikhutwa yahala kukhutwa yabuya seyita nesicuku sebantfu kulapho ke lendvodza isebenzise sikhali kulwa nalesicuku lebesita ke sita ngemandla. Kanti ke kunele kubonakala ukuthi ke sikhali sesihlabele indvodza leneminyaka lengama-23 kwabese ngilapho ke lesicuku sesikhwela kutehlela kuyo indvodza leminyaka lengama-46. Ngikhanza ukuthi umfana wami soshonile namzala ushonile. Tihlobo tami leti. Umfana wami lo Nikki wakasimelana. Lo shonile ngumzala wami. Lo Mduna. Lokwentekile ngiyakucalisa azange sebakwende. Ngeja stati sakhona kucala kwakhona bazi kudlalisa bebadlalisa intombatane lo Ronaldo. Bayibona lapha emgaqweni bayibuta ukuthi yakuphi ihlala lapha bashothwa ngabilane yenzi ngihlale ehlaza nje ngitena babi. Basuka ke labanye babesese bobakhulumisa lapha emgaqweni. Uthi kukhuluma kwabo wabese sekufika phi sekuzokutofika la. Lokho ngivisa buhlungu mnele nginako. Lahlekelwa kubamka bami ngikhulisa kangaka bonke bahambe ngekufanana. Ngicala wangena emantini Maiwane. Wesibili nokubambulana. Njena njani abatali. Ngihlale ekhaya kithi. Nana ngiphanza khona kude phumele. Lokho lokungivisa buhlungu. Eish, ngagcina lapho. Nalo nguvile kuthi umfana wami akafiki ukuthi bashayela ngedibhakela sikhali sijikjela. Saphoswa angafiki kubo. Ngabhadi ke demon la Satan vele safuna indzawo yaso sahlala. Ngiyamthemba uNkulunkulu khona tangisita. Lo wami lewesikhali. Lo mzala wami ukuthi ufe ngani kanjani angathi lengikubonile nje nami nasengivuka ekseni sengidangala. Ngidibana nako umkhanze bakhweta bobhusha labaleni bakhona la ka Vilani. Laba babebede dilimato lalabanye leseba bakhona nabo basi sebeva buhlungu ngalo ya. Lesehlakalo nebenginene sishaqe saligogo kwamine ngiyongena phase ehlahla ngabhaca angafisi nokubona mase kubuye kunemaphoyisa ngafuna ukubonakala ngoba bekukubi kakhulu kube ngiphumelela ngangibulewe ngoba sifuna kubulala yonke into labantu lebebagcwele la ekhaya. Etindzabeni teshele Maswati kubika Xolani Ndwandwe eMaiwane.
Litiko letempilo linxusa sive ukuthi sitiphatse kahle kulama holide kulandzela ukuthi kusuka ngenyanga yeLweti bangamashumi 30 bantfu labatfolakale nemkhuhlane we-COVID-19. Kungaba kwexwayisa nje ukuthi i-COVID-19 ike yalalisa inhloko hayi ukuthi bese ingekho. Kulamalanga ke seyivusa lenhloko lokwenta ukuthi silitiko letempilo kusukela mhla ka-12 November kuze kube mhla ka-22 December sesibone tinombolo leting-30 tebantfu in the country labatfolakala banayo le COVID-19 lokwenta ke sibone lokuthi ngathi ivusa yona inhloko. Siyexwayisa-ke ukuthi sisaphitsitela ngalamaholidi mane setame lokuthi singakuyekeli lokutexwayisa. Ugeza tandla ngamanti lageletako nesipho, kusebentisa isanitizer nasikhashane nalamanti, nekunciphisa-ke lokusonzelana. Ikakhulu kithi thina lotawukhandza ukuthi siyadiva letimpawu. Impawu-ke kungaba ngokubulawa inhloko, kungaba kuvimbana lokuhambisana nekukhwehlela, kungaba kuphelelwa ngule ndlela yekunambitsa, lokulesithi i-taste, loss of taste, nekulahlekelwa indlela yekutfola kunuka, liphunga ungasaliva. Kanti-ke kulabanye ukhandza ukuthi kunekudzinwa noma kubuhlungu bemalunga lobungalandzeli ukuthi mhlawumbe kukhona i-activity loboyenza. Sithi-ke kulabo bantu abasitame lokutikhweshisa eningini lalabanye basenzele emtholampilo batowupotsholo. Kanti-ke kulabo lokhandza ukuthi abakajovi, siyacela lokuthi sisenzele emtholampilo siwuthathe lo mjovo we-COVID-19 labe sebacalile bangakafiki ku-booster dose abawathathe lama-booster doses. Imijovo iselekelele Maswati, siyakhumbula ukuthi sibuya labe kugcwele khona etibhedlela nalabe sesishona khona ngamatinyana. Kanti wathi na ufika lo mjovo wakhomba ukuthi wenda kungcono, kungaba kukhutsata nje kulolo hlangothi. Kulandzela kumilayeto lesabalalisiwe tinkhundleni tekuchumana ukuthi elangeni langomsombuluko tabe kulilanga leliholide. Kanti-ke lokhulumela-ke litiko letasekhaya umnumzane Mlandvo Dlamini uchithile lona mbewu ukuthi ngemsombuluko liholide, kepha-ke ngemsombuluko kuchubeka lona-ke lilanga lekusebenta. Kanti-ke ngaleto kwengwane lomuhle sitatishaya sitibeke lapho-ke tindzaba taselangeni lanamuhla, kepha-ke sengatigucisi ngako-ke lokuphelele. Ake sibuke leto letihamba embili elangeni lanamuhla. Umkhosi wencwala ungenele elangeni lesiphohlongo. Kanti-ke timvula letinengemandla tende umonakalo endzaweni yasemaphalaleni. Kanti-ke emgwaqweni waseMotshani kananoyo wasespiki kushayise netimoto letimbili betilandzelana. Kanti-ke ngaleto kwengwane lomuhle sitawutigucisa tindzaba taselusukini lanamuhla. Losakufisela kubuka lokuhle tinhlelo talulandzela nguye-ke Xolani Ndwandwe, usale kahle.